Tsis pab, tsis pab, tsis pab, tsis pab. Leb tso lawm, leb tso lawm, kev kab, leb tso lawm. Leb tso lawm. Leb tso lawm. Lawv tab tom li pov pob, lawv tias pov pob muab nuj no na. Ob tug hluas nkauj swb tas na. Ob tug hluas nkauj tshuav ob lub tsho thiab, tshuav daim tiab xwb na. Ho ob tug hluas nraug mas kuj pov pob keej kawg thiab os. Na, ces rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa saib na, nej xyeem ntxiv tus hluas nraug tus no na. Ne, niam hluas nkauj kuj poob thiab lauj. Ob niam hluas nkauj mas ntshe khaws lej tsho tas mam mus tsev xwb lauj. Ne, ntuj hluas nkauj hluas nkauj. Cas hle txhais ko taw na. Tsam no xyov yog leej twg poob thiab tsis nco qab xoj thiab. Ua zoo na ob niam, ob niam kwv. Ub, niam hluas nkauj hle tsho tias nawb. Tsam no tsis pom qab hle qhov twg ne. Xyov yuav hle tsho los yuav hle tiab tsis paub thiab ntag os. Lawv kuj hais zom zaws tias hle tsho na. Hluas nkauj tsis kam hle thiab no. Hluas nkauj tias txaj txaj muag lawm no. Kuj hle tas thiab txaj txaj muag. Ne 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 ne, tsam no xyov nws ntshai thiab los cas txais tsis tau li no. Tsam no mas nws tshuav nws tus kheej ntag xwb os, nws tsis kam hle no na. Ntuj, ob niam hluas nkauj. Hle no txoj siv no. Tus no mas txaj muag dhau tsis kam hle dab tsi li no. Tsam no saib nws hle dab tsi na, nws hle tsho sub ntag. Nws tuaj yeem hle nws txoj saw sub ntag. Saib ho txog ob tug pem no thiab na. Ne, tus hluas nraug poob thiab na. Tab sis ob tug hluas nraug cas cov yeej keej zog thiab os, tau ob tug hluas nkauj txhua txhua yam tag nrho li na. Tus hluas nkauj rov ua tau thiab lauj, tau lub kaus xwb ntag. Tus hluas nkauj khiav tas lawm. Mas phooj ywg na, koj mas tau ntau tshaj li ntau, tau lub hnab thiab. Ub, tus no, tus pem no tau txoj siv thiab. Kuj ntau ntau yam thiab os. Tus koob thiab no, tus koob ib txoj phuam thiab. Tam no mas lawv mas paub tias ua cas.